Паддзахады ӕххуыс сывӕллӕттӕн, пенсионерты фиддонтӕ ногӕй банымайын ӕмӕ Земский учитель-ы программӕйыл бакусын. Уый тыххӕй раныхас кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ. Мадзал у ӕрвылазон, ныртӕккӕ арӕзт ӕрцыд фынддӕсӕм хатт. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, инвалид сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдоны фиддонтӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Уыцы хъуыддагыл бакусын ӕмбӕлы фыццӕгӕм июльмӕ. Уымӕй уӕлдай, хъалонты уаргъ дӕр хъӕуы фӕрогдӕр кӕнын. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рады лӕууыны фарста та аиуварс кӕнын хъӕуы 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Уӕрӕсейы президент бӕстонӕй ӕрдзырдта пенситы индексациты тыххӕй. Бирӕтӕ январы сӕ пенситӕ уӕвгӕ дӕр нӕ райстой. Афтӕ рауад, пенситӕ цӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй кӕй фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр уал сӕ хъӕуы иу ӕмвӕзадмӕ ӕркӕнын. Бырӕттӕ бакусыны мадзӕлттыл дӕр цыд сӕрмагонд ныхас. Регионалон хицауадтӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бафӕдзӕхста коммуналон хауӕццӕгтӕм се ргом аздахын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццӕгӕм январы Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд коммуналон хауӕццӕгтӕ бакусыны ног системӕ. Хъуамӕ регионты сӕ раласынӕн сфидар кӕной уыцы иу тарифтӕ. Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ азмӕ нӕ бӕстӕйы рекультивацигонд ӕрцӕудзысты 30 егъау бырондоны. Хауӕццӕгтыл бакусыны куыстуӕттӕ та фӕфылдӕр хъуамӕ уой 8-9 процентӕй 60 проценты онг. Уӕрӕсейы президент хъӕппӕрис бахаста 2009 азӕй Земский учитель-ы программӕ ӕххӕст кӕнын райдайын. Ома хъӕутӕм цы ахуыргӕнджытӕ рацӕуой кусынмӕ, уыдонӕн бафиддзысты фӕйнӕ милуан сомы. Уӕдӕ хъӕуты скъолаты уавӕртӕ та хъӕуы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Уыимӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын кӕй къухы не фты, уыцы регионтӕм фӕкӕсдзӕн федералон хицауад. Путин ма фӕнысан кодта, хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты рацарӕзтӕн ӕмӕ ног галуанты арӕзтадӕн хицауад 17 миллиард сомы кӕй радих кӕндзӕн. Чысыл горӕтты культурон центрты райрӕзтӕн та баххуыс кӕндзысты 6 миллиард сомы бӕрц. Прежде всего хочу сказать, что нынешнее послание, впрочем, как и другие послания предыдущих лет, пронизаны заботой о каждом гражданине нашей великой страны. И сегодня в очередной раз президент об этом сказал. Мы стали свидетелями многих инициатив, которые нацелены на поддержку не только молодежи, не только многодетных семей, но и на каждого гражданина. Мы услышали задачи, которые придется решать в рамках национальных проектов, и услышали, что все региональные команды ответственны за исполнение этих национальных проектов. Поэтому сейчас придется много работать всем региональным командам для того, чтобы это претворить в жизнь. А в конечном итоге это улучшение благосостояния каждого гражданина нашей страны. Мы подготовили свою стратегию развития с учетом наших национальных, географических и других особенностей республики, стратегию социально-экономического развития республики. И в рамках этой стратегии мы разработали программы развития, которые адаптированы в те национальные проекты, о которых сегодня говорил президент нашей страны Владимир Владимирович. И это сделано для того, чтобы в нацпроектах были полнокровно учтены национальные особенности республики. Уӕрӕсейы президент ачы бон нын байамудта раст фӕндаг, кӕцибӕл цӕун гъӕуй, цӕмӕй нӕ адӕни уавӕр фӕххуӕздӕр уа, сӕйрагдӕр ба бакосчан фарӕ чи указтӕ бафинста, уонӕбӕл дӕр ачи бон дзурдта националон проекттӕ, уонӕбӕл мах дӕр нӕхемӕ проекттӕ скодтан нӕ республики медӕги, ӕрсӕмӕ кастан, зонӕн, чи кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ исӕнхӕст кӕнӕн. Экономикӕ дӕр нӕ бакосун гъӕуй. Уой туххӕн ма адӕймаг скъола ку фӕууа, институт ку фӕууа, уӕд уой фӕсте гъуама уӕхӕн уӕвгӕ уа, цӕмӕй косун райдайа. Ма хеубӕл дӕр нин байамудта чердӕмӕ цӕугӕй, куд кӕнгӕй, цӕмӕй нӕуӕг куст бунӕттӕ фӕззинна ма адӕймаг куд ӕмбӕлуй, уотӕ цӕра. Махӕн ба республики хецауадӕ дӕр, районти ка косуй, дӕр гъӕуама еумӕ ечи рарвист дзӕбӕх ма еу хадӕр кӕсчан, ема ибӕл ачанз дӕр удта иннӕ дӕр косчан.